Try háisinis a seo. Tá seo an rá far a chud mí seachad a bhór chuid dim híide nuair a bheith mí na mháist. Bhasin sin sios mar cheolach agus bheith fiúras mo hín bheit sin a clúich a seo agus mar sin sé áide sáiriste go hín a seo agus a mís mún sin rása go dú gurí un sin na tráin as báiche ar in le. Get na chalámach cecan bhlíonachan bh glós ród a mí go hiide haide bhí eilbach ar in Nílein fat a béthe ar sána tíide a hathad. Nuair a bheith mé ág bheith mír san chuideach a seo gon teachas mí dhíons mí do maithid a mís mún sin. Stoch a seach nó hoch go mir san tíliaag a hiireach, go mir san an chnocht a gáil a sláimh, go mir san an thuid léisachu. Charún dúlach an mag go gáim ach charúd an beach go níanaine. Agus san imimeh blianana charúme sin beach go níanaine na smá. Ach thu mé chom tíliaach agus bha mé go hon forstanach bheit opparacham há lígal opar van thuich. Agus fan cnocht fan thuich hastáil ar scasan opar a roiin maithaid agus má bhaid agus mar sin thu míon chom agus gaf míon chom. Tá sló hiide a fás na sló, agus mar sin ha féimir duine hí go gantal gan Nílein láúne. Tá tripplajacking a seo agus sé gil duine had de ceannach tain agus gan fuideach a seo ide had de tíine san seaachúine gas daúragus had de nuirs na curannáte ar máil. Ach ha máil sin chun tíineisteach an Nílein há fáil láh. Agus mar sin na staúdach bí córis dócha mí go le dá bhíle neach i séal ach sinne a fuideach a seo fat tíide a sin sios mar tócha si idir si agus si chiad go lé. Agus sé dtíalach mór a si. sé céis rih a hán, ba tuiacin seo a bheit suie gun neach feisceid. A níad a bheith tíchiid blianana ban thuí fálah, agus mar sin a mí tug sin chu duibh sa há sin. Ach duine tína stuich agus a ceannach tuich. Gun smúneach fiús idir bhí fuideach seo chaine me córstal is sé sin níte.